Hafif ellerimizi ensemize alalım. Güzel. Derin nefes al. Ver. Derin nefes al. Ver. Derin nefes al. Ver. Yürüyor, güzel yürüyor ve yorumlarını alalım. Öncelikle çok geçmiş olsun. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Teşekkür ederim. Harika hissediyorum. Hafifledim resmen. Ağrılarım şu an yok. Bir anda ağrılar kesildi. İnanamadım. Çok Ellerinize geçmiş olsun. sağlık.